Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Totolan ko karomai. Miyakaisa na adn a karomai a mipapasyo siran sa zoo. Giyanan so darpa a titimoan sa manga binatang. Na kay ko dii siran di papasyo sii sa sold a zoo, na siyagadan iran a karomai a amo. Na tonganay a malambing a dii kasaliya o manga amo. Miyakagiraw so bai ki mister iyan a di di kapen so manga amo, ka tonganay a manga lalambing sa ped iyan. Oriyan iyan, na aya pman a siyagadan iran na karomai a arimaw. Na so mama a arimaw na aawatan iyan so karoma niyan. Na miyakagiraw pman so bai ki mister iyan a salakaw ron mambo angkaya manga arimaw, ka da bes a labot iran ko ped iran. Pitero o dato ki karoma niyan, tapangan ta siran. Kowa ka sa maito a ator, na lebeden ka sa babayanan a arimaw. Na kinowa o bai so ator, na inilebed iyan ko babay a arimaw. Na so den so kiyailaya on o mama a arimaw sa miyalebed si karoma niyan, na miyakalalis sa matanog a kiyatepakan iyan si karoma niyan, kapiyanabangan iyan, nago opama bo ka di makakalaboso, na selobaan iyan a lomibed on oto sa maratabat iyan ki karoma niyan. Oriyan oto, na kiyasoyan iran so manga amo. Na sakamaoto a libed mambo o bai so babay a amo a maito a ator. Na so den so kiyailaya on o mama a amo a libed si karoma niyan, na miyaona malagoy a di so babay a amo, sa da niyan den mapikir o ba niyan panabangi si karoma niyan. Oriyan oto, na pitero o dato ki karoma niyan a di ngka kokoma so pekailay ngka a da ngka pen mapangenal. Sabap sa adn a pekailay o pamikiran a di kailay o mata. Manga pagari ami, so timos ago so mapoti a gola, na o ba ngka den pagilaya sa kailay a mata, na malagid den sa bontal. Ogaid na o kataami ngka na go ngka katokawi a benar ko malagid sa bontal, na mawatan bes a mbidaan iyan sa taam. Samanoto, na so pekailay ngka na di ngka pasin kokoma o di ngka mapangenal a daan. Balasan kano o Allah, nago balasan o Allah so manga ulama tano, sabap sa giyangkaya manga totol a di tano di pamatiyaan, na sii tano ini pepengakokowa, pengababatiya ko manga post iran sii sa social media, sii sa Facebook. O ba adn a kisompat iyo a osayan, odi na comment sii sa giyangkoto a totol, na comment niyo, balasan kano o Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.